Tutu jong chun, message khat taona lai tah chun, message khat hung kithot in. Na dongmapa Kou Puru pa toh, ipi na bol got kit ham tam ati. Chuchun ka pun an ka tao lou message ka ga ajih in. I kikhopna phat chu ka sei in. Min suna le kitaitomna hilou ahin. Group jouse a khun Lalboi Haokip kiti khat hin. Hita khu louna jong tong man talou, an da tui jong na man talou a GMFDI ministry demna thu asin koi hi jong ka hepon. Pakai min in taona neipeh te kati. Pathen koma taopeh hitin, Pathen acha hin mangthai sah lou tu vangsetna ding vang tao pou. Pakai in phatthei boh hen lang, alhagao lungmit hin honpeh hen lang. Damna chihna, Pakai kipana hin nei hen tia i tao diu ahi, tahsan chate taona ahi. Mangthah kei, min gap kei, chapa gap kei, kitho chu hoi ta chu tao lou diu ahi. Hijeh chun hiti tabanga chu, adem le hethem lou tampi um lai in kasei. Keini jeng jong hapta khat sung chu kaboi hon a, ipi ham, chi chom chom a thilha te jong hi, engbolna test na, ana toh nau hi kive ahi. Abul a hin nung sei jep le. Ipi dinga chu, chubanga service nomtah kinei a, nomtah a kol le vai gam a kium a. Ipi dinga chu kahung doh a hibang minset le genthei kathoh ham ti hi. Abul chu ihet lou a le mihing chu kimoh taitom ahi, neocha hin sei le. Gal thoh jing te in ahiuvin. 93 gal a chun kana gal jam. Kanu koma, kapa koma chun keiin kasei in, ka u kei chunga pa jong chu thingnoi min ache tai. Ka u jong ache tan, kei jong kache den. In ilou kihal mang ta, in khu kei a thingnoi mai pan le kichai kati. Kanu hin na u che pan iham kita, thi be be a na kium de atin. Ahivang chun, akinom pon. Ilungthim a chu nam sepai a lutna, inam galsatna, ken kana tup a percent atamjo chu. Tuna Christian le hi a ngailutna neilou, Christian hi a khotona neilou, a Christian hi akhat akhat kihetthemna le kingailutna um theilou chu. Iti le kei chapang chun kasutoh thei nam ti chu kana pohna le. Amasan jong kasei. Koi koi chu kaimang a, koi koi chu malcha lhuna, koi koi chu thara list kana tam seidoh da tang kati. Kanu khun kisei lei pho le kanu in kote nga nei jia chu. Refugee kihi a, gunpang kikhona, lamlen a tui kai themcha khat hung valha lai khat langa chu kithara kidon. Mi haosa ho na chu tui tha lai che le koiman kot ihon lou. Refugee ho chu kao suthetna ikitheu. Khat beh a chu nan changsel, khat beh a chu hung pi tahtah uvo, tunin china kihon uvin nang, gakilo uvin eiti tahtah u. He refugee ho, he refugee ho. A refugee ho chu kao thetna ikitheu chu. Ahah dan dan chu tunia le relief camp a mo hi. Jana kachate koma eihon relief camp a min pilut nu tin. Koi khoa pat na nahung ham ati le S Khumun nom tiu tin. Nakho kihal tam tin, kihal deh deh tai ti diu. Ilut diu ahitai. Anchang la me lam talou relief camp a ilut lou le ipi neh diu ham kati le. He nung apsa nang he lut pou te ati. Neo pi di di he da cha ke. Ai la he pha nai ati. Ai chu ka kiva lal be sa la relief camp a kalut nungai ta chu. Ai TV va la nisa relief camp a anchang bu le me thinglhang mi ang kitong ka du cha ke yo chu. Nikhat na na long ho ti nge ho an pu di di va chu. Ai kithum diu ha katiu la ka kioi jap hi ba. Akiho phat lai chi gal lai a chu hoilang ipi anchang, hoilang ipi nachang ipi. Ka in vang lut kha khan ta tin tui tha lai chi la kot kil ve ta wan ni khat chu ka kho va mi haosa te khan a ka bel kan khat thop chu kan hua kai ka lungchang pha. Ka bel thop kan a kan kichoi. Ka nu ni pira bel nan te thop man ta kot a kilu chu lai mu mu va refugee ho tui tha lai nung ati va kot a kha va la a gate va kan khat thop chu me. Ka lungthim a tu chung gal hin pha va na mo si song khat in a tui tha lin chiu la kati. Gal ka kipana hilou pu chu ka lunghang ahi. Ei kidon lou chu. Anchang ke na khat jong chi ka thum le. Phit tong min tin iti lan kichoi. Tu jing ka kihon. Ni ha hon dim ta lou. A lou ho vai kun jong la lou kun ho chu ku cha da gin mo kit na lai. A thei ho chang khat chang ni pul jong la refugee ho na gu he kiti kit na lai. Pona na man chu refugee hin kho chu. In lang i gam lang i ngai le mitlhi a kilungkang di di. La jong kana sim diu he ka naote toh. Ka jam le le na va chu. Hijongle tuni hin i vangphat ajeh chu. Lhagao tahsa lam in khangtou ta. kingailutna jong apung tan. In tin a jong anchang abeh beh a kitung thei tan, lungmon a um dan. Kei hi bazar a kacheu le, mi in thah khat ana sah le, Pakai, kakipah phat thei to, oi, Pu John in, mi in sah jouse na chu ti kipapi pi ngam ning nahi ti. Ken kasah lou vang chu building khat kamu na kakipah taona kaman ji. Pakai, tangho Bijang lam lhanga akhum din tah tah kisung ho. Koi tia ham kahe lou. Hepa, phatthei pa na song song beh sah sah kata. Ahi thai katao ji ji chu. Ahi gam a ihaosatna ikhantou a, iphat diu chu kipa um ham kati chu na. Ipi dinga chu kijamna pon vai kipona kijamna ne khop um behseh ta chu. Kholjinna gam ahi na kha kha le ti kijam jam ding. Ahi ti di thotho hi bon chu ken chung lang kijot doh le hon na va e kati. Leiset a jam le le sanga i van khopi u sana khopi kho bang nom kinei a. Ahi lang khu kijon soh kei le anop di dan dan i kho kihet tapon te ka nga lal chu. Keiho kachate toh kakihou ji uvin. Ningcha, Jerusalem khopi lang ilhun teng ule. I van gam a iche tauve ho hi, amna chu, miling kihot in ino chim tan, gal in hung kap li tauvin, ahilou le ithi tauve bon uve. Keiho thakhat na thi di bou kalung vam kit chu, kaki it dan dan hi. Nangho tabang kei lou kidalha ding kam lou, kichiu le thakhat in chiu te di keiho kigot na hi. Henu nang nache masa le i kati diu ham. Iche sa ji va kap jiu chu ningpi ho va. Nikhat jong chan nathi soh uvin tin. Ipi dan na kap ham kati le nang kache sa va kakap. Amna chu kalung sunga khu tou dan a khu kigel lou va kap mu chu kati lungset um dan kigel ji chu. Adih dan neopi um chan di chu tho va, amaho chu chuti ka che che kit. Neopi kha ka chat sa u na. Ka kong sung po va kichop lut sa u va ta chu ka sa. Kilom jong kilom chu ana kap mu chu kachate na kei jong kaka ji chu mo kache masat sa. Ahile van gam ilhun teng ule koi namu masat pen nom vam kati le. Pasal ho vang hin ajinu, ajinu hi asei ve, Ukhup ho loi. Ijinu kimu masa nom hi, tati sei ve kei. Ji nei va, cha thum le li nei va, ajinu amu kha lou. Aphat na pha mo te chu mi amu lou a kichen pi. Ahile kachanu nga ho, adang dang ho hin, henu van gam nina nang kamu masat pen nom e ati. Kachen khom a kakimuto hi lai. Kachate jong kei eimu nom. Ken kamu vang uvin tahsan in, amu hon tahsan in eimu nai pouvin. Van gam ni le kimuto diu hita kakitep jiu chai jeng. Ahivang lhagao lungmin in kakimuto soh kei uvin. Pathen vahchoi la kasa khom un, Pathen na katao khom un, katao khom uvin. Ahi ti vang va keyboard ho, drum set ho, guitar ho, thim thim la sa, thim a thim, talan tan tan. Tuni in, hiche, ipi dinga chu 97 a igam u kana dalhan. Gamdang a, inneipu service ahi jeh chun kana chen kana um. Chomkhat jouvin Pathen in eilungset in, Hindu ho mi 20 30 bep cha Pathen kahin housah u le, tun lamlong a hek room a khung a khun in ni cheng uvin. Amaho chu lenna hung uvin baptize ahung kilah uvin. Mi 20 30 Pathen ana hou uva hin, amilim ho, ahou ho, milim semthu ho chu Pathen ahilou jeh in, ahou nom tapouvin kaga pai uvin. Gari kala jiuvin. Hichu Pathen hilou kisemthu ho chu kapai u le. Hiche chun, amaho jong eiho tabang bang ahiuvin. Ipi ham, thilse hol ti, akiloikhom aum uvin, Christian dou kiti, Muslim dou kiti khu. Aman kihet le aman tin gam pumpi uva vaipopa hi alhacha tama tam ahi. Hindu tilou chu mi agel lou ti tabang a kivaihop ho gilou hon. Report ana che in. Pasal 50 val hin in bulu uvin. Ahung kon uvin. Kasei in, kati ham chi niong chu kei jong kakicha poi. Ka gate ahin hon u. Asunga mi 17 ham hi counseling kabol in, api Pathen hou thah ho chu. Nang hi Sonia Gandhi inkote foreign mi nahi in India nahung in. Tuhin Hindu ho hi Pathen nahousan jadu. Atai ho langa Pu Puru toh Lord Shiva toh hi kideisah ho tabang bang ho hi dimset lou. Amaho chun hiche Hindu ho hi, doina bol in Pathen nahousah in jeh a chu nang that dinga hung kati. Nang sa bol in hung kon. Kalung hung hang pasal chu numei jaolou chu pasal 60 val hung kon hin kei that dinga chu. Mi 30 ham in Pathen ahou pan pan. Kin komte. Tun katohkhompi ho kaloite na live a vet diu kakipah e. In ni thum cha chu kakitho uva. Hiche Mangboi Singsit Intelligence Officer pa. Ama toh, amau toh, keiho chu toh. Khatte chu ahile, ipi ham jao tabang, jao lou tabang a. Kol ho um phat le ju adon jiu, eimo mo phat le Bible sim khat jong chu um tho. Ahi chu ho, keiho chang chu kapan uva hita chu, katao khom uva Pathen na hi katoh chu. Ahung kon u chu kavet le tam uvin, kalung hung hang. Kan seikol jep in hethem un kan chai ba thei ta. Pathen eipuina chu abul, eidem hon jong ahetchilna dinga abul chu kasei. Tung ka message khat hung chu, neh ding nanei lou phat na, Tibukim le ho navet kol ham atin. Boi, nan chang thahsa kei le khat jong kane nai poi. Kuki nampi min in chi kei le khat jong kithah kha hi lai. Hiche chu nin ha ho dan e. By Faith Ministry. Maicham bou sa tun jong hi demna nei kit oi ta. Anom nom in koi da vin kho kasah poi. Hoi di pun touna sang abona sum a kala ahi. Hamasa langa kimanchah ho jong kape jou lou lai hi di sa. Abang koima cha koma khut kadoh nai pon. Nam vaicha te hi. Lhagao mit vah lou ten koiman mu thei ponte. Touna jong chu anup mo dan, Khoilipon jong anup mo dan, einu jong chu kalal be anu ta diu. Jong tai ai tai tom va, putin bek khat chu diu koima cha um ha. Kon lo jong kanei lou pi va. Hitabang te chu tung kang chu chu chan sei. Na cho sa an chang kei le khat jong Tibukim lon kane hi lai vin ho hi vin kati. Kagel chu kalungthim na chu. Ipi chi in bol va chu. Hiche hung tha got ni uva, ahung ni uva chu thil dang kasei pon. Hey, dal pork belly kati. एक औरत को मारने के लिए 50 आदमी लेकर हिम्मत नहीं है। मैंने क्या गलती किया? मेरे को मारने के लिए क्यों? हिम्मत है तो कर, kati. Ka phin. Mengcha, mi meisan, pasal nei le kitham di chu me pera mi 50 60 nan kipui ham. Kasuhset ipi ham nasei de kati. Ukil khat, amani nupa chun, ihung huhdoh uvin gate ikam khum un. Amani chunga, amaho chunga na hin tong le thu hin sei, akhut hin lha penpen kei toh kakitham de tin. Kol mama, ukil Hindu mama khat ihung huhdoh. Hallelujah. Pathen kathangvah e. Hiche nia chun pasal 50 60 gate na aum uva, adin ni uva, tha dinga, eithat dinga hung kon ni uva chun. Gate na chun kading in adang kagel doh pon, koimacha dang kagel doh pon, igam lang u hi kan gel. Kamit kasing cha. Tu pettah hin mitcho albai ho le meithai ho, adang chu la boi din tin tao man po din tin. Amaho hin Pakai gamdang a um missionary ho tin tin tao din tin. Kei jong ka um e, kei jong ka um e kati chu kadoh an pon chu kachang se. Ei panpi di dang dang koimacha um pon. In that na jong na kalung na di jong koimacha um pon. Kanaopa seh seh um e. Ama college a che. Ahivang chun in lang kan hei a katao va chun kagichat ahipon. Hilanga mi khat pen taona man ding cha chu kei jong ka um nai e kan ti. Hicha chun kalung ahung len in. Khat chang kakicha pon, kalungthim a thil khat kan gel chu. Hiche that go chu mi li langa tabang kol ho chu, hiche kol lha neilou ta khu. Len ding khat pa chu lho lhu ding, angong hita khu bol ding, ameithal chu lahpi ding, khat pa khu peh kit kabol le, apoint kapeh kha chat ding, acham ale lha ding, kacham chu kalah kit na, akeng langa pa chu sai kit na, kapeh kit chu. Kung fu kabol chu kathip dan chu, hitabang chu kabol chu la. Akang kigel chu, hei, Chinkholam kachang kaipui e. Kei dinga tao dimset ahin kagam langa kamite. Kakoma hi ijat ham in idinpi di chu ta, hita kahung nui le. He, iska piche bahut log hai ati tao chu. Ipi ham kachang a imu talou piu chu. Kikhin doh chu la, mi tampi na dinpi chu. Hallelujah, Pathen chu. Imacha, eikhoi song choi hon jong in sem man lou, cham choi hon jong in sut man lou, meithal choi ho thum jong chun ikap man lou. A sandal jong kichoi chu la khot lou ni a sandal i khat na dinga. Sandal choi chu tampi mu. Song kichoi atam dan. Khat chang kasam jong khat chang toh kha lou. Pathen kathang. Hia chu hiche nia ei kataopi chu naho nahi ve ti tunin kamu cheh in Pathen kathang. Hindu Muslim in Pathen hen hon eidou bani ham kita tuna. Pathen in eimanchah nauva tahsan chate eidou ho hi, hiche vang van gou hi dei tai tin kakoi in Pathen kathang. Kapang padet cha kho kahi be kati. Video sem uvin, Chinkholam a kiphong jin, Kou punu pa sung a lut jin a sem thu thu min pastor hon. Kei in kam khat cha kiphun jong ka nei pon, thol jong ka kithol kha pon, gao jong ka sei pon, vision jong ka nei pon, mang jong ka tahsan poi ken. Hia chu ka ning cha kho kha hi ve ka ti. Itabang Chinkholam, Chinkholam tin group tin chai dem hen lang tunin jong thil dang ji ahi poi. Pathen in alhacha ho akou ho chu kichampi ding le thao anu ho chamna sem dinga akou ho chu kou in ati jeh a ka phone thu in keiho chama ka kou koima cha um poi. Koima cha tha ding le mat dingin akikou poi. Hung uvin lang, Pathen lhacha hon hung phachen uvin lang, hung kholchil uvin lang, hung ve uvin. Pakai in eihoupi nau hi, keihon vang atah ahitai tin, hapta khat lhung kei, April 16 to 26 chan chu kakidalpi in kapho in, ahi mong mong tai. Pathen ahina kahechen tauvin, Satan natohna, Satan thilbol theina gal eijosah dan thu, hung kiphong hi adih ahitai tin katahsan tauve. Ahile akiphong hi hin sol ding katiu le la nom pon, nahon hung phachen tauvin ta, anaiya pat a agamlha chan, houlhacha ho kakou e. Kou purupa nei kou ve chi ponge ati ve. Kou purupa chu kichat ding hilou pi chu, hijongle hung tange hung nodoh tang. Pathen lhacha thao nu nahile nakhut jah na chun jam tave ta. Ipi dia nakichat ham? Hung nodoh tang o. Kakou hime, lha thum kakou tau hime. Ipi dinga dau ham? Ipi chu kichat hum, ipi dinga dau ham? Kakou kou jing a hung pon. Ipi asei vang. Kita a um to. Mitchol bai ngan, avaichat nu toh. Degree title neilou, ABC helou, a in jong touna thei cha lou. Hiche mi vaicha nu ati chu. Jan nia, oi, Pu Mangboi chu seisah lou cha, bon sei ve. Hiche imacha hilou ho, ina khu ipi na gabol got ham ta hung ho jong apho. Tunin Pathen in milen milal ngan a jangin Pathen kathangvah e kati. Pathen kathangvah e kati. Kei mol jongleng, Pathen chu amol ahipoi. Sun le jan a kichol louva, lhaseh a group ma tan ti neilouva, taona namang chu chulai mitchol bai ho hi. Amaho, amusit jeh le akidah jeh u le, anuisat jeh uva Pathen tui. Pathen in nalim namel nachihna avepon, na qualification avepon, na education avepon. Pathen in lhagao lunggil bou ave. Pathen in ahin vetna, kachate, kanaote, kei jong kiti pong kate. Kei lhinglel tu chunga kei ijah ding ta chu. Ijah lou beh chu kalhin lou jeh. Kei jong chonse lhinglel kahi. Hiche kachate ho mitlhi jal a hi tunia ka inam pu. Kachate, kanaote ho, kasopite ho, tin jong Pathen kathangvah. Pathen hi lungguh vepa ahin, anoinung ho vepa ahin, apolam velou pa ahin. Ipi dinga CMFDI muna nangman na-o neikou ham Pakai. Cholmang in lang, lamang in lang. Kanam lamkai lentah tah ho, Reverend Pastor ho koma chin ne, um tahih katin kakap. Pakai in adei chu mihing ten mun noinunga amu chu adei hin, kei dingin mun sangpen ahi ati. Nangho kidah tah le nuisat tah neimu jongleu chun Pakai in mun sangpen ahi ati chu amaho hi ase. Amahon koima jong hin alhem pouvin, leiset loupina jong adei pouvin, mi suton jong apang pouvin, amaho taona le lungthim hi Pakai in amu jeh a tu chunga chulai mun hi alhen ahin, asangpen a pat a anemchan in amu theina dinga alhen ahi. Ama nasei jeh a chu kalhen ahi. Leiya kahung in Bethlehem bongbu, bongjun namsil a kahung pengin. Hiche tahtah jeh a chu thempu miching mithem milen milal ho chun atahsan theilou ahi. Lengte in khat beh a chun hung peng leng atahsan diu ahi. Kei hiche Pathen chu kahipoi. Kei vet tah nangho vet akibang poi. Hiche chu kalungdam nana ahi. Henge keiho jong kachamkim pouve. Hijongle nidang lai chun tibukim lou ho jong koiman ahedoh pouve. Gospel Ministry for Disabilities India ahung um a. Hiche ministry hung um a pat a kum changa camp ahung kibol a. Kum changa Pathen thu ahung kikiman ahile, athanom a khat le ni chulai hin kupi jong ahung um na. Ati la chu NGO society school dimset na, Lhagao thu a gospel thu hi khatcha ministry a um lou. Kum 3 ka hol a ka mu lou a chu ministry hi kan bol. Ei kipapi a tunia, keiho society, keiho kho, keiho ahilou le inpi langa ahilou le haosa langa ahilou le Lhagao lama pastor kiloikhom ho hen lang, evangelist kiloikhom ho hen lang. Hiche ministry hi, chapang a tamjo nu neilou, pa neilou ahi. Chaga hina chungchona kibukim lou hita. Amahon anehna umna mun a, amaho umna mun chu, lhakhat in kei vang, hat hiu la chi kei lou khat khat pen pang ati, tuni chana um nailou ahi. Hia chu ei seiset ding la kalai nai. Nei va a nei seiset la kho poi e, chi kei lou khat pan hung thah khat vai pila nei dem dem jing ham ka. Nampi sunga jong khat ka do kha poi, hallelujah, Pathen ka thangvah. Pakai an theng nei pen na kati chu. Ka chate nana dong le an theng in nei va uvin. Min taona mana a an chang an phalou ni uvin kati. A sakhao an sua taona mana hung thah ho ka neh diu. A theng lou ka dei pouve kati. Kon khat in lamlen ting uvin lang sum kihol ka ni ata kate. Mihing khat su lunghang a sakhao so kiti chu toltha la a lenpi na he kati. Ei jol u chu la. Kon khat in houbung a che uvin lang, lekha jih uvin lang, koi chun ban na thum lou le na pe diu ham. Houbung a koma ka ngaicha uvin tin lang lekha pe uvin ne ati. Iti jong chu ka kisei da ham. Pakai na tong ding ka kipe don, Pathen na ka tong tun vang ka hithei tapoi, lhakhat in nei kithopi uvin ka ti ngai ta chu. A Pakai lhasam lou a chu iti jong chu ka lhasam e ka ti thei. Pakai na lung ahile nei va uvin lang, na lung ahilou le ka ngol uvin ka ti. Ningkum langa chu khatvei chi le tui ka kipal kha. Hicha chu ipi ka sei em boi, chi ni kipal thei thei kipal uvin lang, chi pal thei thei pal uvin lang, Pathen in eiho hi tahsan u Pathen taona i man diu. Anchang toh, chini le bongnoi toh, alu i thum diu ta, ka kikhum tu chan uva ka inko uva ka nucha uva, chi le bu ka kipal uva ka tao. Amen ka ti masang uva, nupa nin auto a alu bag khat le anchang bag khat hung thah pai pai. Pathen ka thangvah. Nikhat hi nupa ni hung valut hon. Kei hin anchang tampi ka nei u kaisa. Ka chanu ningpi hin godown a hi um sunsun hese. Nupa teni chu jipa Bible College kai ama chu nilhah hon den e hon. Boi, anchang godown lam chu nanu ten sunpi vo, kipohsah vo, kati ka kipatsah kit. Sum 500 ka po tan chang chu, nupa teni chu ka kipohsah u le. Hung jin phat na ka chanu ningpi hin, He nu, bu hun tao te, anchang um he ta. Kati u, iti dan a inei lou, kati nang a jo a mi napi chai ta chu la, ati. Kei chun ka nei val u, godown a um kaisa. Ahi ta chu ka kihou le, anchang hon dim talou, kho jing ta, tui bung kikha ding ta. Veranda ka ding tin ta ka chesat kei le. Veng nu ma kona Chongboi in, nan thot nu hen nga Chongboi kiti kha, a upa hin sum ahung tha. A chona jong sum lou ta. Cha chu kei jong ka kipah ta ka sa lha a, bazar langa ka lhai chan. Amani chu tia chiam jong ka he talou, chu mi gilkel gam ta. Ka pa ngul chama ka pa he, ka pu he ngam te nupa khun dukan amani a cha la sa na kihong. Gangchal a kan tia, ka hung tou a, ka hung tou nui pe ka chi suna chu ka lungkham na chu. Ka gel le, ei pi chu ka gel a, anchang jouse chu mi ka pi chai a, ka chate hung. Ka hung lhai tou le na poi sep loi loi na, sep loi loi na kihou no vo ka tin. Tukal mi thil na pe le phat le amun ve ji tak ati ve a lunghang mo. A Pakai in mi hoipi phat lou na kipai ta na ho chu mi pe le lunghang nei lou ka ti le hi na chu ati kit. Ajing a chan chang beh khat kinei ta, ka lungmong kit thim ta. Nupa ni hung kit. O, ka lungdong behseh ka hung ahi. Ala jipa chu touna chunga ka tou long tou ka ra di ju chu ka ti. Tou long chu tou tu me ti lo. Alu lei lang kimu ta. A chu chu, a to ka chu, a first pa jong ke, a second na pa chu ke. A chu chu, a mai min vet lou di di hu ki vet nom pu la na. Ai pi, a lungthim se jong chu kai lou ka vet nom ke. Ama ta lang boi a ka chu ti boi ta. Tou tu mene ti le na kin nei sa thim ta ko tou a touna chunga sa kiang a le ka ra di a du ko. Ala noi nung pa di chu bit thim na kha de an nia chu ho ma hi chu. Kei chu kim thei ta lou, insung nga ka lhai lung khu. Tuna hichepa hi kavan thahsat ding, anchang jong kape ding, sum jong kape ding, kavan ding, kasol ding. Kalhai lutna almirah, pa almirah khu kahon a, katham lele na, athah khat toh kathah khat ni kan choi. Hoitin kibol dong kati le, akibol le kitoh chet. Nanga di momo na pa na khuia chen nai lou. Tisah khat jong, oi Pu Than bazar a kachun a chi ka u kilom de ta, kan cho han chang chu kape kit. Sangkhol chu kape a, taka chu kape le, oi Pu John hin in vet ta chu. Avet le, taka na hol mo pa hi ta. Ima la sei nung to le kipe chai ta. Achi lai ta jei ni na van kicho jou lou, van kanei man lou. Ama chu taka tha cha hol le, chapa hol hoi a pam. Neo pi hol van a hep mo va pa, to kan ai na koi thao he chu kati. Acha he amo kape hon a chi tao chu. Kachen pi. Keini phai lang chi ding, kakipo su han le lai. Ground kaphah na ho, gari ol cha khat nan tol in tin. Aja ta ta na pi chi ta na khu han sei ta. Kei anunga ka pha. Ta nui ni ta. Ipi na na pi ham hin sei o ka it pen hi cho. Ai tu cho ka nunga han lo ka nui pha na tu sei tam, sei tam tam. Ka lungset na nei lou ja ka pi mi to hom chu na mu na mai ta. Ai khat to hian hun chu na mu na. Ai vanga chu hi nge pasal ni pasal chan pi ai pi ham khat to ta ma ti lou chu. Ka chu ka in hi cho, ati te. Ada na phai langa ka chiu na ni ham thum ham kan chu na cha cha lungdam na na. Ai ti ko wa chu kimang hi ta chu na. A boi ta chu hi jong le. U le nao khat le ni lungsetna ngailutna jal a. Ka kigin lou pen pen nan chang beh khat hung kitha, alu beh khat. Tung ka jong i pa teu, koi ha principal he u, ipi ti ta mo, U Janglet na. U Janglet biang nung ma, U Janglet hun. Thao ka nei lou. Jal kin khat in khai lut pi. An chang kan chang ko um nan ta ka ta thao ka. An chang chu ka nei va thao chu um lou. A hiat chu. Pakai koma an thing ka tiu hi chi chu. Ka kipa. Tu chung i kikhopna diu khui di pon ho jong hi. KIC secretary pan khat hung pi uva. Ma, Sungila Three Brothers building bol pan khat hung pi uva. Hichea kisung hi, Mizoram langa Guwahati langa chapang ho hin. Sum a don khom uva, 100 200 an don khom uva, in thot kit uva. I don diu tui jong hi, nupi khat in tung kang chun thol 5 kalan, jan in thol 10 kalan. Nupi khat in tui chohna ding a ta 3000 in thot kit. Hitia chu, ahung ho hin macha het lou vanga gal a ho hin in pohna lou hi chu. Ahung ho hin maichang ko hung kidong la dip cha va thi ding ding hi chu. Kei lama hung da be la tina lai u hi chu. Mi ho a kipha lou Pathen natong nom ho cha nga la lou chu. Chule loi le pai golhang chapang ho loi te hon jong. Kipah tah tah chu account number an thum uva, oi pua jong kei a jong cha chu. Thei kham kham a che na ne vin ta in thot nu chu. Hitia chu nampi te na ho ngailutna jal le na kan dam vang uva chu i dem ho chun cheng khat chan pi kha lou i dem vang uva. Ei dem lou ho ning a ei ngai nauva, ei ngailu a ti bukim lou ho ei pu nauva ka kama hi su su a. Sabon thang khat chang la hung thah thah ding lam jeh uva tuni chan kong ka hi lou. Ahivang khutdoh an Pakai nei koi pouve. Na ho ngailutna jal a hing kai ve ti chu kan seidoh hi hen lang. Hichun chi ministry umdan hi. Gamdang a genthei hahsatna ka thoh jeh a chu hung doh kai poi. Ka pona pin point ni a hung doh kai. Gal a konin kan ve jin, ahilou le news thuthang ho ka jan, phone hung ho che ngai ahile. Nanu neo adam hi in thempupa koma ka pui u le. Thempupan kelcha seiyin, bong jong a seiyin am dan chu. Ahilou le 10000, 8000 ahilou le, kijen lou ding ahi, adoi lhap de ti chu. Ahilou le napu ham, napa ham, nanu neo ham, napa neo ham, i kijen nau hita. Ka thangtoh dan a chu sei ding beh ahi chu. Iti dan a tahsan chate chun tuna thempu themgao i bel uva. Khao jang pat jang i kikhi uva. I nao kha, ipi tam, haina ho po chu pat thungai koi uva. Kelcha kikhah phat bou va chu kilhai ta uvam. Chapang cha kai vang a, hiche thu hi ka pohnat vang. Ka chi doh doh chu, Pakai, ka nam mite lah hiche na hi tong e ta kigel lha kai. Akil a, a number one a ka buipi jing chu ipi ham tile. Mitcho albai ho hi, cheng khat tou cheng ni tou ipi le, kilhaina kinei chu la puja bolna inei. 10, 20 pi le ei chi lungdam. Ipi huhhing am hinam. Ipi ti hinam, kona va hinam, ahinkho nung keiya, akhut neilou khat chu akhut nei, ka duty ham ti gel koima umlou. Mun khat a sukhom a pen khat khat akisansah uva. Chi thum ahung le chi khat chu kisel mang kit ve toh. Kithopina abom a thu thum ahung kit le, aman tampi pi chu sel mang tel man lhom ni te pi pi te kahet chu. Ipi jong kisei da. Ahile mitchol pai ho chu ijat thi jongle, koima kama atu athi tin la. Nava ami, ta hin chu la lam behseh ti ve. Inauva chu athi u le, na, koima chan abu na lou. Sei jong kisei ging lou pi chu. Milen milal khat athi le kikap min tin kipun nante kithi kagu ve. Mitchol pai ho thi a lai na kap chat lou koima chan kahe. Leiset nai ta hin hin sanga, kap ho hiu, kap ho hiu, akichi lou chu na vangphat ne ti. Hichu, asungva lhagao chu alit dan dan chu koiman kifeel lou. Kahung lhun a kum thum kahol a, ministry umlou phat na, hiche GMFDI ministry kiphut lou. Tu chungin boi chunga hin, lhagao thuphon chunga hin, houna tong phabep ho kiloikhom u. Amin u jong kahepoi. Hilai ministry sumang taute tin kihouna nei. Khat le ni ada ja chu hung lou dan hung hen kati chu. Pakai tun ahi nang sumang dinga ministry Pakai natun lou. Nasumang thei thei lou. Pathen tun hi. Nasumang ding le abona ti bukim lou jouse nakipui ding. Navah ding, Pathen thu nahil ding, igam uva mitchol pai ho kin boipi tang kate nang ani kichol tan nati le vang kakipah e Pakai mina kasam. Jingkah khat jeh jeh neopa e vo ana kidopsah u le, hoilang nang milen milal nadop ta le. A en tha ding, ato nasop ding, nasop chai phat a en nakhu lha ding. Ajole aboh nabora chu nanchoi ding, ama hi nandop ding, atokah en na le nasop ding, amin ama hi naphetpi ding, bu nanehsah ding, bol in kati chu khatvei chu. Khatvei chu hin bol kati tao. Chubanga chu ministry sumang thei khoma kigel chihna hetna degree sang nahile, Pakai mina chu ministry bera na nabol lou ham kati chu. Ana bol tauva. Kum 100 kihou, Pathen kihou ta a, kum 100 Christian kita ta ti bukim lou ministry neilou ham Kuki te. Ita inei lou, ipi a ibol lou. Hung sumang tang no, kakipah ti chu hung sumang tang. Janin kang Tuipong bazar a hotel a upa thum atou uvin. Ipi idea hi konu le Chinkholam kithat thei dam ati. Ami jong hoi tah tah kahe. Tuipong a hotel a se. Chinkholam thana dei popo le pan kala ahe. Ti bukim lou asina, Pathen lhagao thu phon asei ho. Thadoh re he. I that le nup di dan chu van gam a nom tah kim ta di. Aki kikhai di nom lou ja, aki kikhai di lou thu ya. Ni bang a ha. Aki khai di va van gam lut di na so na aki kikhai di di. Kon chi neo pa ho he dok dok da. Thil chu um chu la. Jong da. Kei nei do e pon Pakai na do e. Ka kipah tho tho. Dem thei chana na i toh lou a le Pathen lunglhai lou e. Aka ka pang ko dap lou na kho ka hi le ka ti. Lekhabu khat an ji uvin. Jantar Mantar kikhia. Lei Pathen houva, kou puru le Lord Shiva masanga bohkhup dingin, nam mite akikou tai, ta lainat a lekha nan ji. Ka mitmul ning lang jong hi na ji kha he a ka ti. Na kichi sa kei vang a. Na ji pet chun taona mang na chun na mu di chu. Ai chu chu gam sunga hot mo ba ta hi. Ni ha ka nang chapang khat an tu. Hello, gimi kam hi bo pastor pa na het lo le. I bol cha diu ha tu. Oi, pu do na ji na ki tao sa ta, na pastor ho ki tao sa ta chi to. Angai hi ei taopi te te bo. Ka lunghang a ka mat hana life a kan pi. Tai an na ho na san kichao ta chu. Houbung chu na dalha thei lou. Ei, houbung phut a kihi lou ja chu. Houbung phut lang lang a, nom si chi houbung a chu kai le kitup chat dia. Kei houbung phut ding a hung kai lou pi va. An na thil hahsa an eng bol. Nam mite a tha di ho. Tang ka insunga chapang tampi ka kikoi. Kula nu pa te ho na jao chu la. Tu Sunday nia jinga tha di mi ni um. Jana mipi la hung thai hung cha tha bu. Jana thum hung kun uva an gu uva hung thai va i mat uva. Ka atung chu. Chapang tampi ni a te insunga dalha. Hichu ho chu nam na la a lenpi na ka gel a ka toh ahi ka ti. Cheng khat ka lah lou. Dong ta va nu te pa te. Anao Sunday nia kithat ta ding, kamatna, thilha kanodoh pi hana, kei loi a pu ORS bom khat jong eipeh lou pi uva. Keinin kangaichat lou pi, thum jong kathum hon lou pi. Katoh thei sung hon kajat kanam a katahsan khompi te dinga katoh hon ngai. Ipi dia thilha sanga kibolsah sah ding. Jesu mina nodoh ding bou chu, ipi dia kou purupa chu ti kijah na hon kati. Nodoh ding khat ding. Hiche chu na, hiche ahilou lou a ikija lou. Ima ima Pakai ching kating kagam kanam a chi kabol ding katoh ding ta katoh. Mitchol bai ho adon ding talou, ministry talou. Pakai ministry kabol ding ta kahung bol. Pakai phatsa kum 10 val taona kanei a katoh ministry ahin. Nangin jania PD na kachai mana houbung khat in lekha themna jan na la a. Hilai nektai chu thana nao ham khat napui a maicham a theng theng lou jong helou a nalhan jeh a chu mi namo den thei lou. Pakai in tuna lungnatna pen. Jana interview hung bol cha jong le hin lha tave tau. Iti le an lha diu ham ni, media ten an lha tauva. Thingnoi ni jouse achonset kihet lou va. Tuchung thusa a chin kholam koma chu le Pathen angaidam ding dan a iba kinep ham ta question abol u chu. Thingnoi mi ho front line a khom lou le nachapa sese gadinsa na imun na imut thei le kati chu. Najipa le nachapa sol na imut ti mo na imut thei am. A thingnoi mi lang chun a minute ding kit ve to jang man a din mama le kimu thei kit chu. Ama le kihet ta ta din. Na, German ho lut ne ti le, kiti kit ve ato. Athu chu kati chu. Ahilou le ipi ham, mi khat min tai ka ham khat chom le, ho ama chu ipu ra lungmu ne kiti kit ve ato. Nam sepai kiti chu, tun idem uva thilo ne ti uva kasei chu la. German road ana sem lai a. German thi ni le bong kithao te ta bong hoi jong ma chu kahe ne. Kisei ro pi le nom lou dia kasei ro. Tu chunga chu nan kai diu la ngai kitha diu he kati. Kati lou le kasei ro dia kati. German thi phat le kitha dinga bong ho a jong ma he. Lampi sin chu ma u chu. Tu chunga chu va ne ho loi boi hui a pa nan hung tu. Nu, German road na pat hung kahi ve. Liang thei le ka kisel u. Ajo a mipi lhai mang ta mi ati bukim lou chi thei lou ta ra lhau ta chu ka chan u. Liang thei le a hung to va. Ai chu John in, sam ka kichai a ka chi ngap di pha te. Oi pu John in, a ta ta lunghang ta chu. Ati bukim lou si kilhai mang gam ta, ati bukim lou a da lhau chu ti kithu do ong. Ka ka la de he ti chu. Ala jinga va ne hung thun pha na chu. Ka hiu do jo ke. Ka hi liang thei le la kisel thei chu neo jia. He nan nang hi lo ya amu diu a jia di lo di. German road na kona chung sohdoh chu. Nam sepai ho hi missionary heta na gel ngai chu la. Nute ho hi kila na lunghan u 100 khat kidang a lol kha la a koi u ham. 200 ni hin dong pin va lol kha u hen na ti chu. Ipi na sei na ham ka het lo. I khi ho jong i ju diu. I bilba jong i ju diu. Hichi hin ipi ham khat beh chu beta i ga tha diu. Keiho neo pi ti imacha kai lou, ka kisei phat hilou pi. Haosa hon na pan diu heta, 60,000 ma ka pan chu la. Hoiya ka kilou ta mai sei lou da tau te. Bana ka kihol. No nuisat thei kei bang ka ti vang. Michol bai ho bana pan thei, na pan thei lou o. Ipi na ti mi lol kha dang kha na chu ti ngo ngo ha mo. Amin front line a duty pa thilong hung kipu ta. Hijat kithi ta, ahi chi dang amin meichang chona chu, meichang jong chon tin toothbrush jong kicho tin Colgate jong kicho hi ta. Alol kha han toothbrush kicho ve, meichang chona dia ti vin. Ahile underpant sesa ga la kap diu hi ong. Underpant bou se na kichen diu, meichang ka cho chu na kipo diu tin na sol ta mo. To ka biang chu kikhui vai ti ong na. Meichang chona da 200 a dan le 100 chu. Lamkai ho van khuina ding tin 300 chu pi tang o. Kona ta chu ka bol u chu. Ai ti chu bol diu bou chu pi la na phut ba ham na. Jana interview hung kibol chu a bol pa hung chu ka be di chu ka lunghang ai chu. Na lunggel ho he ta ka be suai man. Sei lou de kei khat na. Hitabang tia chu ni pi phat thei chan diu ham ka ti chu na. Ai chu ho chun na kivenna ding meithal chang chon la, sum 200 dong a na chu ti lunghang le, amit chol bai ho, na lungsetna chu ka ha se, muskil hai ti chu. Bahut muskil hai. Eiho pao a kahe tapoi, bahut mushkil chu Paul pao a kahen. Ei pao a kahe poi. Bahut, bahut mushkil hai. Yes. Ahanin lungdon aum he jing tai ti na he ti. Pu PS nin le lo pe, lungdon aum mong mong tai. Na, bahut, bahut mushkil hai. He nge, hiti chu hile he. Hia chu ihahsat vet u ti na he. Hia chu tunin kahung kimanchah dan u, Pakai in sol dan chu kagel in ahile. Ken jong Awa Welfare Association a katong in, kajipa Elder Fels nom tah in katong in. Numei cha kahi vanga mi lungchang pha kahi. Ka umnau chu mo a mi nuisat ka um pon e. Welfare Association sunga chu, sepai sunga chu project nga kapeh chu. Min ajat ijat ta chu. Project nga chu sum ijat jat hung ham ti chu seida taute. Ajou le nin ging mo kit vin nate. Nom tah katoh government facility abona kanei. Sol a kol jong kanei. Office kakai kan hon dim, kachate ton dim, katuithal dim, kagal den vat dim. Kabong noi la di ahung. Kakilah lou office. Nom tah ka um laiya chu. I gam in nama, in langa kile a genthei tah a. Ana damlou thilha sanga na tha ho chu kathang tom chu. Lou langa chena thil ho anan bol a ta thing a phi khum uva. Ni sagi in sunga khum uva khum li u dim se. Kelcha kikha khat uicha lou la tan uva kho khum u. Ta ho ban thing ta. Tuma lama ningkum langa pampi hon ho chu. Uicha thi kho khum diuva ni sagi in sunga hen uva. Taona man uva. A ui phat le. Khat nung chu hing nam dan chu la. Damna mama ngon che. Uicha thia damna le sochatna le tahsa dam nam lou. Kelcha kikha khat na dam nam lou pu chu. Pakai neh ding a ipi u bou chu. Ai chu ko kichepi nam mite chu. Pakai dou hilou. Bongcha le kelcha thisan a chonset ngaidam pai ta poi. Napu napau chonsetna sang behseh tan. Kelcha kikha khat na tha diu. Insung maicham kasem ding, asung i kihon diu, amal kin kakipoh dai tai kito chu Pakai o hilou. Nikhat nilang Tuibong a inu khat nunga. Kelcha ni kana thai tan ta thumna katha got le. Kelcha tha Bible in aphalpoi nati jin kanga ro atai ta. Abang tu chana hi apoh nailou chu. Ikhat hon asei le chun apoh lu atha chet chet. Ai laiya phalai tapoi kiti chun kipanan konga ni hin pu jat le kilom ata cho jou kit lou ta. Ikhat hon asei phat la cho ji, vai hon asei phat la cho lou. Hitabang ti ai ja chu kana poh nat behseh a. Kakisei pa kang lhun jou a kelcha that gu kakham doh mong mong a, atou jong na dimset lou chu kan ko thei vanga hichan lom lom cha thupi poi. Bong la hol loi, kelcha hol loi. Ipi dam tile chonset ngaidam kakithum diu ahi. Jesu thisan chu nasit u ham kati. Calvary Cross a Jesu thisan a chu chonset ngaidam na um ahitan. Bongcha le kelcha thisan a chonset ngaidam na um tapoi ti chu hahsa a kasei le. Group khat in itia ngai kit u tam. Chinkholam in maicham apam poi ati kit uva. Keiho mission toh kitoh poi ti kit uva dou tai dou kit. Maicham kapam lou hilouvin kilhaina hi bol pou te kati. Heti ken hon akang na hal ngau vin lang. Nute taona mangmang jeng hon kelcha kikha khat na tahsan chu ngau vin lang. Moutha hon nachate lola jantara mantara nakhiu chu ngau vin lang. Sepai jiten gari neo a ju ipoh chu ngau te kati. Najipan sepai gam a don don jeng. Canteen a nala hai langa nang najuh kit a mi jite nadonsah kit. Kasei sei jeng. Hitabang in tao tin. Lhagao mi kahi tiu tin. Dem di suhol in touhol hon a chun kikhol ta din kati chu. Kikhol diu. Pakai lungdei pa ipi ham. Tahsa, lungthim, lhagao a, hichan thum a chu theng tah uva, in namu Pathen eiton lou diu. Aboi mana chu piang khat chan ding a, ta kikat Bible a eilang a ima cha cha kigu lou chu pia pang to. Galum ja tao ding hilou pi, galum ja chu chu ngah ding hilou pi, ibol lou diu hi chu. Aponat mo mo. Akang kilha Chinkholam in apam in keiho houbung, eiho gambi, eiho mission a, ama hi lutsah lou diu ahitai. Thuhil hem ahi, akang apam poi ti uva ilutsah lou. Pathen phattheina boh u hen kati. Ama sei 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 atahsan in. Kelcha kikha khat chu chonset ngaidam na kithat ipi dinga ma ham ati. Bible toh kitoh poi, kelcha thisan in imacha cha bol thei poi kati. Dou ding atam atam hin chu dou ding atam atam. Tuna eidou ho chu hiche bol kha ho. Ijeh iti le lai mun a iman a kitholsa a kiseidoh ho le ta dang hi ve. Ka het. Atao tao a jan le lhang a leng jong dimset lou. Tu lang lang in bazar a min chibai bol jong na ka hethei tai kati le nuisat lou kan pu te. Nikhat, Lambuleng gari a hi, nute phabep hi tou. Khat nu kan chin ko lam na ta, taona man ko pi na tahsan ham. Koi chun thilha kitholsa mong mong da ma ta ko eu liu dan hi sa. Nupi khat nin. Ama hun a mo chibai bol na tao ho, het nei bu ve te la thip chan ni. Adang ka tam se he te sa. Chibai na kibolpi la tao ho jong a he e kati la dang a sei te he. Aphat na khan ka het lou pi. Ahivang a chu na, ahivang um ve to. Thilha ho in mana, tao ho in mana, hung kithol a hun, pa man hin pe ta ve to. Bol bol hi vo cho chu. Thilha chun taopi na no ro te pi na suhgim a min te ho ko hi lai lai ve chu. Pa man ko na ve leo. Pa man ko na ve leo chu. Kihe chet chet chu, hin ma te ve to thu jou ji lou. A kum thu jou lou piu. Pathen chu, thu chu Pathen hija. Pathen chu ahat pen hija. Ahoute thutah le lhagao ati chu. Hija chu amaho chu datkhen theina jong um. Ni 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 thum masang chun Idol School a henu, henu na khon dam ta do. Henu hin, na lal hon ta na tin, kei loi a pu hi van thah in cho pin hung thah pi han. Gari touna ka kong dam lou, nei ga tao pi ka tin. Henge, ana gun jong lou, henu kipa me ta, akong na na chu ka tao lai ta, China a um, i sopinu hin live a hana mu. Akong na chat thei lou ahi. Ka tao lai tan, amen ka ti hon ahi, ahi chu, keini chu ka kinu hon tapon, ahi chu, avenu chu ana dam hita. Jani chun pon ve khat toh sum 1000 hung thah se. Ka dam theng sa tai tin, kipa thu nasatah in asei. Ahile, lhagao chun natoh thei chu na, lhagao theng natoh hi chu. Lhagao bu ho chun mi vet phat le athoh lou hin ta kati. Na, aki relation pe khun athoh lou kei diu chu. Heya. Ala mi sin vai ho kivet lha diu. Hai, hai po khat in thi bo ba. Hita in bo lou ba. Oi, pu John te sin bol sa. Hiche jeh a chu, hiche na kitong jouse chu adou thei kiti chun, Pathen ma Pathen a kon ham, hon lou ham ti, hetchen louva idou chu kidou khel thei ti nahi. Kei kati ani tahsan in kati poi, imacha kahi poi. Kei jong nang na tahsan pon kati, Pathen vang tahsan chi. Lhagao tapou tahsan hin, ama chu Pathen a kon ahilou, Pathen min lang. Lhagao natoh chu aga kihe de. Aga umlou chu athisa hi chu. Aga bou het de tile. Aga chu het lou ngai. Tuni chin natoh ministry chu asumang thei ho chun tong uvin kati chu Pakai. Kilom jong kilom jo de kati chu. Tuna eitem nau le eimusit nau thil dang ahipon. Keima ABC jong a Jemkhou te bou kahe, imacha kahilou. Pakai neitun jeh a army sunga chu post lentah kaga tuh thu hin. Kahetna ka education qualification kivea kituh ahipoi. Pakai neitun. Tha ding eigut gut phat uva Pakai. Ga kapoimo jeh a chu eipeh. Hichong kei dinga testimony lentah. Ken service kakijih doh poi. Pakai neipeh. Hichea sepai hon eigat phat na chu eitha thei talou. Hiche dinga chu Pakai thilgon chu amsa, ladoh thei umlou, umsa thei. Hijeh chun leiset a miching ho sesen service abol thei poi kati. Lekha them ho sesen sum alo lou pi chu. Keiho tabang ABC a Jemkhou he ho jong Pakai in sangtah a tun mo helou. Mi noinung, mi nem kahi kakihet jeh a, tohte tampi um vanga, ta kasei banga, thilha sanga Pakai in, an kiang tone a chu phasa nodoh ding, mitcho alvai ho vah ding chu kei kigel pha. Hia chu chu ministry chu kabol ahin, tunin, hiche chate ho taona le kana thumna kangai hijin. Katao khom teng ule. Ajeh a kasah u la jong chu kajih ni hin jan kho chun kakap e. Boi jing le nahung lah te he lun kati. Kakichan gel khat in, a verse ho chu kabol chu. Mi noinung pi min i a gel lou te jong domsang ji Pathen. Jat le nam jong khanna umlou Pathen. Ka nam u hi chamna hin lon lut sah. Kikhenna kei houbung nang houbung umsah tan a. Chamna ipi uvin tin, ti Pu Kimlou hon samphong a ta keiho kigo kai. Ka lungthim asukha. Amaho taona le kana mitlhi chu tuna Pakai in aja, Pakai in akamchang a lai mun a ihung hilou. Bible chang khat in sim kating kaphat hin chai ta. Ka kipah in tunin sei ti tampi in jong la sei sei lang. Ka lhasetna jong ka kisei doh ding. Ajeh chu, ajeh a Paul beh hila eidem nau le eihou nau hi mihem hinan ka lunghimo na jong atan. Lethuh thei le ahipon kei eisei u chu nampi a ding le Christa jal a mahapun ka kigel ding kho kasa poi. Hijongle lainat am chu nampi effect um ding pa hi lainat um kasa. 29:30 nilhah in thuphon kasei. Seidoh pong kate, seidoh pong kate. April 16 a pat a nam mite koudoh dinga neisol a kakou a koiman kathu angai lou. June hita, July hita, 26, 27, 20, ni li sunga suknu lang, abul a kakouna ja talou, agam vang kahu talou ding. Ahivangin, athi dia tam vale kou ta nata, ni li sung kul kabol a, ikihouna chu tun jong kahai me hi. Heni, seiloi, nagam u kichai dai ta. Kasei na min eitha thei hi chu ati. Boi, aboi tai. Henu ha sei da jeng u, keiho peace kai pe. Chapang khat hung kitahsa. Boi, nalhun lhun a thu nasei ding. Kanu lamin, chapang nu nao chapang thahdoh na kigo tauvin. Nang advance tauvin ati e ti tang o boi, thuphong in nasei chu kati la. Henu lungset tan seidoh pong kati. Kaseidoh le kin mei, kei min imu suai te. Langching te lungkhat jong akidalhah popo le Pakai kahinkho kanu u din le katia kakiti u kata. Jing tuni, ni li phat na min phone bol in na 20 jana 12 chana na phone de he ti ta. 12 chana kakitho va he pa jong hu ta. Phone ni bol ta. He pu nu chin khula min phone nan bol. Wai, para. Tin khula min nan pha kena. Ka ja chu phone. Cha khat pa hi bathroom sunga ka chu. O pa ka ta a ka ding jong ka ja phone a tha lo. Amen ati ta boi, mei hung thi de he, lai hung thi ding. Lai hung thi ang va va la gal kipan chat de he, ka ti. He lo, koima na tahsan lou pi ho ta chi pi. He pu nu chu, tin khula ta ka se. Ka kihoupi sunsun chu sena matha tai to ma matha. Ahivanga Langching te hi khat jong hoidoh lou a tan di a chimit di ti lunggel anei ve. Hia chu sunu lam jouse na chu amin apat khal khal jeh a chu Langching te aboncha chu meilhou achung va lungnop mo nau sang e ti chu. Atup mo e ti chu. Ahi chi phat na chu chenna dingin pansahna ding adei ve ti chu khosung. Ahi chi phat na chu ka phone ken Hoichong na hung doh lou lai ham. Ipi na bol ham kati. Ta chu Hoichong ji pau chu malang a hin tousah ve nang. Alou la thusei de ji chu. Ka ahung in kati. Jing teng le jingkah teng le na taona kasang ta. Mei vat na kapuidoh diu ahi. Avat ham, vat ham jong kahepon, koima chan jong seipon. A Langching te mama iseisah. Mei vat na, mei ju na kapuidoh diu. Mi khatcha meichang chu lou ding. Amahon Pathen koma Pathen loupina aphon ding ati. Jingkah pung 6 ma thuphon hung pai pai. Kei lou ja pu i ko hon. Na kipa hon ta am, na taonau kasangin mihing lungkhat jong louvin kahin puidoh tai phone bol hon le. Phone ni katha nom talou ahivanga, ka phone kit ta. Chong athi nam va, mamang nam va. Pakai in nahin puidoh nam le hi ngei he o ka umna ve. Phone kabol bol jing pa chu anu chu abol hi ja ama chu khosunga dalha, ama chu tha. Ni ni, ni thum tah a tha lou pi. Uju a thingphung noi khat a touvin, agil akel tan thingna ho ne in. Tunin vang in khat a hal un cha chun ani amu kha. Ahi chan chu thuphong te la sei a ban kahet ta. Achapa lut thei lou to lai, achapa to lai ma ta chu kato. Hiti chan gei a chu Pathen in, i nam u thu asei a, eihil a, i phone a eihoupi vanga, eidam teitei uva, Pathen lhagao cha dam teitei uva, kei jong kalungthim ana thou ta. Hiche phat in mitchol vaihom kabol thei um tapon, hiche Bible chang a pansa hin Pathen koma taona kamang uve. Thusimbu Second Chronicle, bung 7 chang 14 na. Keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah thei uva, taona nei uva, hitia hi keima angsunga hin hol thei uva, athilse bolnauva kona akiheimang uva ahile, Keima jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung u kadamsah a kaphatsah ding ahi. Pathen thangvah in. Amina kikousah amite chu kineosah a, Pakai koma bel a, atao teng ule, Pakai in ataonau asan ding, achonsetnau angaidam a, agamsung u aphatsah a, adamsah ding ahi. Tuni nam sepai ho, chonse tah igel uvin. Chonse kahi Pakai tin ngaidam akithum uve, ngaidam achan. Haosa hon jong hinge Pakai, tun jong kan don e, ti vang kithing lut soso chu. Chonse kei ta Pakai lunglhai ta. Ho lhacha ho. Asmat ho, atu bali ho loi. Chonse kahi Pakai kiti nom. Alen pen, aching pen, lhagao lama jong ahat pen. Nangho jouse chunga vaihom kahi. Mi jouse chonse agel a, ama aching pen, achonpha pen a kigel hon. Pakai koma chonse kei ti thei lou jeh uva. Tuchan hi ivai gei. Adang hilou chu chu. India hung talou chu chu. Ibrahim mi la khol ham kati chu. Nam sepai sum ane gu vil lai a hung la peng thang u tan kati. Missionary la alen pen ahi kati. Missionary la alen pen hi chu. Ama umlou la tuna numei hung tou. Pakai chonse kei ta amen abol chu. Tunia asopi ho chu tolthat ahi ti chu la. Pathen mi kana sopi ho jong tolthat ahi a le. Tuna mi ko ho chu jung thum in nang nakoi ati na kihet na. Tuna chonse kahi Pakai iti lou, inam pumpi vai ti lou jeh uva. Keiho hoina kaseina chu. Khat taona mol a kachin te ta kaseina chu. Chinkholam te na kisei lou le tiu chu. Chinkholam te na chonse kahi hung tin kiti lou pi chu. Pakai in nakouna um a chu la. Kum lhung kia nakou lou hilou pi chu. Thilsoh um ta chu la. April 16 a pat na galpi um deh ta. Phone kibol a, kisei doh a napam lou. Gal um ta chu la. Hiti tin kangaidam kadinpi ta, hijat um ta najah ta chu la. Abraham jong chu leitol a maicham asem thei chu, Moriah lhang a ipi dia kou ham Pakai, seinom anei a kou. Ken kakou nailou pi chu me, ka in a kakiletsah, ka in a jong le kei chu kathupi na ding umlou, kei hi kisong lal a thi go kahi ta chu. Pakai in nakou hi bou. Ipi ham naseipi nung ma nakou hi chu. Keiho hoina jong chonse kei ta kataona chu, hilai kahung lou jeh a san lou le Pathen jong chu adih lou hina ta ta. Nangma psychology a nadonbut chu. Nachinau, najon chinau a kona kamat doh ding nati Pathen um. Tuna nama kou a le hinge ahung thei lou, phai sunga mo chu hung tete na Lamka a thina thei chu hung in ati lou pi chu. Akou ma chu la. Alunglhaina ma chu la. Ahile kouna najah talouva, nahung nom talouva, nampi a kei kajaopoi nati ta, nathipbeh tah a Pathen lhagao chu dem da ta. Neidemnau kakoma lhung tan. Gal keiman kakisat ding nati ve, kisat tauve natia jan nia lung nga ti chi tau chu la. Amasa chunga TC net banga demna thu nan jih chu la. Najih chai a, khovah lou lai a, lung li kichan a, meichang chang sang gup kichai chu la. Jing teng le meichang a kakou ding ahi ve ti ta. Nilhah thuphon ngai vo chu. Nakisonnau alen tan, eikidemna sang tan. Jing teng le meichang a kakou diu, navangset le thilong jong nakipoh diu ahi. Tuchan a thilong kadei poi nati uva natao tao, kaven nei ve. Duty post nga hung kon diu, thilong nalhoh nahung kei diu ta. Ipi dia ilhoh lou ham, jan ni khat ni tao jiu hi chu. Hiche ho chu nahetna dinga hung in kiti chu me. Ahung lhun masanga sei ta chu, 28, 29 a sei ta chu. Ahung kon diu jong asei ta chu, gal lamkai pa jong akou va hil ta chu. Kigo in, kigo tup chan in, thal kisuh tum in, na thal chang kisuh ning in, ahung kon diu ahi. Tu hapta hi amaho dinga, ga hi apan an sei ta chu. Phai sunga um jong khat in suhtheng ding. Lung ijat ham khat in apuna jam ding tia lunggel u ahi. Pakai in jan nia phai sunga isopi ho. Nataona jal hi chu ahuhdoh ta chu. Amen. Amaho la dem jong ding set dia tao akhoh poi. Thilong um ding. Thil khat soh ding ati chu chu ho chu sei chu.